No peb neeg ho ev peb nram qab teb los ti nkaus pem tsev teb. Peb leeg me me. Ev ib yam. Tij koj thaij ntawm koj tuaj kom pom dua. Txiv, no kuv txiv los phem thiab los txiv zoo ib qho thiab mas thaum ntawd mus ua mov ua zaub mas deb cov nplooj nrog coj los de tsuag de tsuag tsuag no mas ces kuv txiv kuv ua leb mov koj los noj no txiv niam los no tag mas yus zoo siab mas rov qab mus ua dua los noj. Tais khaws ib kuv thiab niam ntxoov peb cov no ces sib cig zog tuag ces Kuv txiv yuav lub thij kom yus kawm ntawv, dab tsi txawj cem yus kom yus kawm ntawv ne, kuv ntawd na. Thaum peb khiav rog mus rau Naj Tab es yawg pais tom Naj Teeb ne, lawv tuaj puav peb rov qab ntawd yog rog Xam Xauj tag Qhov Xoom na. Rog Xam Xauj, rog Xam Xauj yom. Npaj rog Qhov Xoom no npaj peb rov ua nram ces los npaj rog Xam Xauj ntawd, thaum peb khiav mus ntawd peb cwg tau nkawd cov nyiaj ntau ntau, niam nkawd txhua nkawd cov nyiaj thiab. Tej tam uas pov tseg no tim khaws no lub txiv tag nyiaj tus nas, tus nas nplooj no nrov tawm yus txiv lub qhov tseg no tim no nkawd thaij. Kuv cov me me ua nthe cov cwg tau tawm sawv. Niag tub na tau luag heev no, qhov peb pais ntawd nrog Naj Tab ces thiaj hais li muab muab es tuag kev thiaj ua kuv hais ntawd ho. Kuv tij ntxoov pom kev dawb vog ces Nyab Laj nthe coj qab tsi ho muab peb cov ntag tu ces lawv ev peb cov ntag ces kuv tas peb tog zos los lawm kev los rov qab los. Peb los zov kuv niam no peb tseem los tham los lom zem os, tseem tham txog kuv txiv siab phem rau kuv niam los rau yog ces peb cov me nyuam. Yog kab tas li txiv hlub hlub peb. Tag nrho cov nyiaj thiab tseem ev me nyuam tseem ua qav ua num thiab los tseem muab mob leeg. Lawv muab cov hmab es muab ob tsob peb tsob, ib no ces coj tib ntxaib li no ces twb tsis thoob plaws ntawd, cov nyiaj twb tsis yog ib tsob ib tsob li no, ob tsob peb tsob cov hnab loj no tib